Bithung Rengthama MAC constituency arlo Hanthor arong Harsing Teron Habe ahem athengno along kedamtang Phaikuni niphai 21 arni kechengsi aphong Kronjang Chingrum Amei amahang kethek arni talon ponlo. Bangso amei Kronjang Chingrum Amei ameiphu Rupbon Sing Teron pen mei chepahimphu ponsi mei kepha alamthe chunbang Harsing Teron pensi jai ponlo. Bangso amei along kenangsot Teron akur kosonsi chelonglo mate Teron keplang aphurkimo si chingvai chingsai ponlo. Teron pu akur kachelong abangphu Teron rongsopo amen lam kethan atum anta pale dam-et saidelo. Mei along klang ponlo lake Teron atum si Lokhi mate sok kelongcheng abangphulo. Lasi Teron rongsopo si Lokhi long ponchenglo. Lapen bangso sok Karbi kurpho atum aphan anta ron ponlo. Sok te ponbom lapen ron ponbom apotsi Teron pulo. Lahelo Teron pulo puta than pon. Bonta ahokpet kopilone ladak chini un-ele. Kronjang Chingrum Amei pini ningkan isi kepleng along kadokave pherangke keklem abangphu atum aphan kadokave sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi ahoklo ladak Rongkhang Longri Amei abangke Kronjang Chingrum Amei ningkan isi kepleng pini arni abangke. Lasi ahoklo ladak Nokhum throk pu nelitum kachepangrum nangkok alamthe abangke lahenlo. Ladak Karbi kurpho angbong pen sitame Teron asor sitame kalanglo. Lasi labangso amei along kachingvai ponbom lapen kachethan pon abangke ladak abangke Nokhum lote Nokhumlo. Akaprek alam chethan ponpe, rat chari ahin ponpe, ladak pini amei kachetong abangke Nokhum aphan anchotji. Lapen ke hala kurphli atum aphan sitame, anokhum atum aphan kero pon sitame ave, lapen ke sorsa pon sitame ave. Ilitum ta Karbi kurpho angbong ke Teron atum ta isi Nokhum mate Teron atum ta kur kangthim penang apot itum ta Kronjang Chingrum pu itum ta chipudun longji aphan nelitum pini puthot ako dak nelitum Rongkhang Longri, Longri krehini do, nelitum dak Nokbari pupe ba Umaha pupe, Kiling pupe, Umnarong chipupe pinsi nelitum la Nokhum throk korte ne pen, ne punu ne pesar ne pu atum pen nelitum chehanglo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.